Seisan Tallinna raekoja raesaalis, kus sajandite vältel on raehärrad pidanud mõistma õiglast kohut. Siin raesaalis on 17. sajandi keskpaiga maalid, Johann Akeni maalid, mis kujutavad piiblist seene õiguse mõistmisest. Minu selja taga on üks nendest maalidest, kus maavalitseja Pontius Pilatus ette on toodud Jeesus. Me leiame selle loo, mida siin kujutatakse Matteuse evangeeliumi 27. peatükist. Jeesusele on asetatud pähe juba okaskroon, teda on juba mõnitatud ja pekstud ja ta seisab, tal on õlgadel Heroodese käest saadud kuningamantel ning teda on omal kombel juba mõnitatud. Me näeme sellel maalil, kuidas kuningas istub või maavalitseja istub järi peal ja kuulab üle nii Jeesust kui tema juurde tulnud kirjatundjaid, kes on pidanud nõu, ka see nõupidamine on kenasti maali peal kujutatud, kes on pidanud nõu, et Jeesus tuleb kindlasti surma mõista. Ja sellepärast tuuaksegi Jeesus Pilatuse ette, sest surma mõistva otsuse sai Rooma keisri nimel anda ikkagi maavalitseja. Miks see lugu on siin selles saalis? Sellepärast, et meelde tuletada, et ka vale süüdistuse peale võib langetada otsuse, mis on ebaõiglane. Jeesus mõisteti ju hukka rahva karjete ja kirjatundjate ning variseride vale süüdistuse alusel. Rahvast me näeme siin taustal juba natukene eemal ja pimeduses. Rahva süüdis löö risti, kui Pilatus oli pakkunud vabastada pühade puhul kurjategija Barabase. Rahvas loobus sellest ja nõudis, et Jeesus löödaks risti. Ja nõnda ka piiblit edasi lugedes juhtus. Siin aga kujutatud seeni õiguse mõistmisest, mis ei osutunud õiguse mõistmiseks, vaid osutus tõepoolest hukka mõistmiseks. Jeesus löödi risti.